Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Hari ini saya mau masak bubur sumsum ala saya ya teman-teman. Ini tepung beras seperempat, tapi nggak semuanya ya teman-teman, separuh yang sebanyak yang banyak. Air 1 gelas, diaduk dulu. Kalau boleh tepung berasnya yang buat sendiri tuh teman-teman, dicuci, direndam semalaman, besoknya di blender. Tapi karena saya malas, aku beli yang sudah jadi ya teman-teman. Ini diaduk sampai itu aduk ya teman-teman. Aku ambil garam, kasih garam ya teman-teman. Lalu santan aku pakai sasetan yang ini ya teman-teman. Itu tuang santan itu. Aduk kembali teman-teman. Ini airnya kurang dikit ya teman-teman, jadi 1 gelas. Ini aku tambah setengah gelas air lagi ya teman-teman. Lalu masukkan daun pandan, kita masak teman-teman. Ya, ini jangan lupa diaduk terus dengan api sedang. Ntar kalau kekentalan jangan panik teman-teman, tambah air hangat teman-teman. Nah, ini udah kayak ini ya teman-teman, udah lekat, ini airnya pas ya teman-teman. Nah, kita pindah ke sini dengan kasih ini dan kasih ini teman-teman. Ditutup ya teman-teman, ditutup kayak ini dengan api sedang. Kenapa di dim itu ke teman-teman, biar nggak cepat basi, jangan langsung dimatiin mata, biarin aja dulu. Maka sekali-sekali diulik di itu, diaduk ya teman-teman. Sorry. Ini aku mau masak gulanya ya teman-teman, tapi aku gula pakai seketul ini ya teman-teman, pasuk. Nah, soalnya mau dipotong males aja teman-teman. Ini garam sama daun pandan. Ntar kalau udah itu baru disaring ya teman-teman, soalnya gulanya agak keras, kayaknya bukan original. Oke teman-teman, ini udah matang ya teman-teman. Udah, saya mau matiin apinya. Tingkat kematangannya udah oke ya teman-teman. Kita matiin apinya ya teman-teman, biar dingin, ntar simpan di tempat lain. Ini gula juga udah matang ya teman-teman, matiin api, biarin dingin, ntar baru disaring. Oke teman-teman, jangan lupa share, komen, dan like, dan subscribe. Mohon maaf jika video saya kurang baik atau kurang memuaskan teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh teman-teman. Maaf lahir batin teman-teman, puasa udah mau selesai. Oke teman-teman, ini gulanya, ntar kalau udah dingin baru disaring teman-teman. Ini juga dipindah ke tempat lain teman-teman, tunggu dingin semua. Aku bubur sumsumnya pindah ke tempat yang ini ya teman-teman, sama ini tempat gulanya kita. Nah, ini jadinya tofu
Itu bubur sumsumnya ya teman. Berasnya bubur sumsumnya ini jadinya ya teman-teman. Gulanya pas, itunya asinnya pas, gurihnya pas ya teman-teman.